Hoş geldiniz. Hemen işe koyulmamız lazım çünkü fazla vaktimiz yok. Mekan? Eski bir han. Bütün gizli çalışmaların, toplantılarını orada gerçekleştiriyorlar. Dosya orada mı olacak? Hayır ama bizi ona götürecek adam orada olacak. Evet beyler, ilk kim evleniyor şimdi? Rütbe sırasını düşünürsek önden sizi alalım komutanım. Gönül işlerine rütbe sırası olmaz Keşanlı. Sen çok bekledin. Biz daha çok bekleriz. Aslında ben aşıktan bekledim ama. Komutanım sen şimdi evlenecek mi? Aynen söyledik. Eğer sağa dönersek hepinizi beklerim. Benim işim var, ben gelemem. Oğlum daha tarihini söylemedim. Olsun komutanım, benim işim vardır. Hadi beyler giriyoruz. Durun. Ne oluyor komutanım? Bir tuhaflık var, ortada kimse yok. Komutanım geliyorlar.
Siz bizi daha tanımamışsınız. Biz kendimizi tanıtalım. Türk askeriyiz biz. Son kurşunu atmadan, son nefesi vermeden teslim olmayız. Siz bilirsiniz. Komutanım, kalabalık bunlar. Yeterli mühimmatımız var mı? Iskalamazsak var. Burada kimse kalmadı komutanım. Efe, git bir kontrol et. Temiz komutanım. Sakın kıpırdama. Gel benimle. Komutanım Efe'yi aldılar. Adamınız elimde. Silahlarınızı atmazsanız gebertirim onu. Komutanım ne yapacağız? Geliyorlar. Efe'yi öldürecek. Komutanım, kusura bakmayın. Üçe kadar sayıyorum. 1, 2. Tamam. Öleceksek beraber ölürüz. Komutanım bari çatışarak ölseydik. Aradığınız adam zaten burada değil. Her koşulda öleceksiniz. Bırakın silahları. Ne diyorsun komutanım? Bırakın dedim. Bu bir tuzak. Aradığımız adam burada değil. Yavuz. Yavuz ne durumdasınız? Yavuz duyuyor musunuz beni? Plan iptal eylem. Uzaklaş buradan. İtiraf ediyorum. Güzel denemeydi. Nerede o herif? Sizinle karşılaşmak isteyeceğini sanmıyorum. Ama gelmek üzeredir. Yanılmıyorsam size bir söz vermiş. Doğru. Kalbimi vücudumdan sökecekti. Hakkında çok şey duydum Sarı Komutan. Seni öldürmek benim şansımmış. Son bir diyeceğin var mı? Önemli olan kazanmak değil, mücadele etmek. Güzel bir son söz. Ulan böyle mi ölecektik? Ulan hiç böyle hayal etmemiştim ya. Sonunda şehit oluyorsun artık. İstediğini aldın. Söylenme bence artık. Sohbetinizi böldüğüm için kusura bakmayın.
Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Yolumuz buraya kadarmış. Helal olsun komutanım. Sizinle geçirdiğim her saniye için hamdolsun. Görüyorum. Vallahi görüyorum, babamı görüyorum. Geliyorum baba. Dede sana geliyorum. Sonunda şehit oldu oğlunuz. Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Affedin komutanım. Saçmalama Efe. Sizi buraya ben sürükledim. Ulan öldürecekseniz adam gibi öldürün! Çeksene! Kopuk! Ne haber Sarı? Çolak sen misin? Benim ya. Seni yeniden görmek ne güzel Sarı. Hem de böyle can çekişirken. Ölmedin mi lan sen? Diri diri yanmadın mı lan? Yeterince yapmadım demek ki. 1.6'ı erken kapatmış. Demek dost sendin ha? Biz ona tam olarak dost demeyelim sarışın. O sadece bir piyon. Aslında ben sadece yaşadığımı bilmeni istemedim. Ayrıca piyonları hiç sevmem. Önce onlar ölürler. Ama ortalık bayağı bir kan gölüne dönmüş ha sarışın. Biraz hırs mı yaptın sen? Ne yaptın? Ha? Hırs yapmışsın. Neden yaşadım biliyor musun Sarı? Seni bir kere daha görebilmek için. Canını kendi ellerimle alırken. Gözlerinin içine bir kere daha bakabilmek için. Çok acı çektim. Çok ameliyatlar geçirdim. Ama seni bir kere daha görmek için ölmedim. Seni hayal kırıklığına uğratacağım ama. Kusura bakma Çolak. Ben bugün ölmeyeceğim. Hadi be. Bunun için artık çok geç be Sarı. Baksana, arkadaşların önden yola çıkmışlar bile. Onları bekletmek istemeyiz. Aslında çok isterdim. Hepsiyle tek tek göz göze gelelim. Neyse. Artık sen onlara girişte anlatırsın. Uzun uzun ha Sarı.
Belki onlar seni görürler. Hadi beyler! Nasıl oldu bu? Nasıl yaparsın bunu? Bak böyle. Kuru sıkı. Bu namussuz da acıtıyor biraz ha. Demek bana oyun oynadınız. Biraz öyle Çolak. Biraz öyle. Burası öyle mi? Agah Bey'in hatırası. Seni o mu yerleştirdi? 7 sene önce. Dosta gidemeyiz ama onu ayağımıza getirebiliriz. Güzel. İrtibatta kalalım. Ben bir plan yapıp sana haber vereceğim. Anlaşıldı. Şu fünyeleri içinde takacaksınız. Bunlar ne işe yarıyor? İnandırıcı bir şekilde ölmenizi sağlıyorlar. Dost beni istiyor. Biz ona gidemeyiz. Öldüğüme inanırsa o bize gelecektir. Peki içeride gerçekten silahlı adamlar olmayacak mı? Olacak. Onları nasıl geçeceğiz? İçeride bir adamımız var. Efe bir acemilik yapıp yakalanacak. Siz de mecburen teslim olacaksınız. İçerideki adamımız sizi kurşuna dizecek. Böylece diğer adamların size ateş etmesine engel olacak. İçeride hiç mi silahlı adam yok? Var oğlum var. Etkisiz hale getireceğiz. Ha şimdi oldu. Buraya kadar gelmişken böyle oyun oynamak falan da bilemedim. Vallahi o koparık kardeş haklı. Bu da bize ters yani değil mi? Hadi beyler hazırlan hadi. Bu arada yaşadığını biliyorduk. Ben de biliyordum. O kadar imkansız değil ya. Aylar öncesinden. Konuşacağım. Ama daha önce size söylediğim gibi yalnızca Yavuz'la konuşacağım. Dost dedikleri aslında Çolak. Çolak yaşıyor Yavuz. Biz de birkaç saat önce öğrendik. Ne yapacaksınız? Tutuklayacak mısınız? Yabancı bir ülkedeyiz. Bravo, bingo. Kaçıracak mısınız? Senin de pis vücudun ne yapalım lan? Burada kafana sıkmak varken. Ulan geberdin gittin. Yine de her türlü pisliği çevirdin. Benim babam öldü. Fethi abi. Yüzlerce sivil öldü. Hepsinin arkasında sen vardın değil mi lan kansız köpek? Çocuklar. Savaş bu. Savaşta insanlar ölür. Kimileri ölür. Kimileri kalır. Dünyanın kanunu bu. Öyle değil mi? Hem unutma sarışın. Sen de benim kardeşimi öldürdün. O da benim nişanlımı öldürdü. İşte tam da bundan bahsediyordum sarışın. Hepimiz öleceğiz. Sen, ben, belki hepimiz. Ama dünyada insan yaşadığı sürece savaşlar, katliamlar, bombalar hiç durmayacak. Kendimizi kandırmayalım. Barış diye bir şey yok. Sadece para ve güç var. Savaşmaktan yana sıkıntı yok Çolak. Önemli olan kimin tarafında olduğun. Mazlumların canına kıyanların yanında mı? Haksızlığın karşısında mı? Önemli olan bu. Hala doğru tarafta olduğunu sanıyorsun değil mi? Sanmıyorum öyleyim. Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Hiçbir mazlumun canına kıymadım. Ben kıydım. Hem de seve seve. Zevkle kıydım. Ve unutma Sarı. Sadece yaptıklarımız için değil.
Yapmadıklarımız için de yargılanacağız. Uzatma Çolak. Yavuz, fazla vaktimiz yok. Birazdan burası polislerle dolacak. Gazeteci kız haklı. Çok da zeki. Seninki de bayağı havalı gitti ha. Bayağı gürültülü gitti. Yakıştı yani bence. Bana bak, seni şimdi burada öldürme. Tamam. Kızacak bir şey yok. Neyse gençler, lafı uzatmayalım. Ben şimdi yürüyerek gideceğim. Siz de öyle aval arkamdan bakacaksınız. Hadi eyvallah. Kal lan olduğun yerde. Komutanım ne yapacağız? Çolak! Seni arkandan vurmayacağım, dön önüne. Demek ki dost hepsi yalanmış komutanım. İşleri güçleri artistlik bunların ya. Sonunda gerçekten öldü. Bu sayfa sonsuza dek kapandı. Hadi beyler, eve dönüyoruz. Biraz erken mi geldik biz ya? Bilmiyorum ki Boncuğum, daha gelen giden yok baksana. Bir şey diyeceğim. Benim oturmaktan bayağı ayaklarım şişti. Ben biraz ayağa kalkacağım. Ama Boncuğum bak biz ne konuştuk seninle, gözünü seveyim ya. Tamam bir dakika ya. Azıcık yürüyelim gel. Hop gençler. Vay benim güzel abim be. Bu kadar güzellik olabilir mi? Vay canım kardeşim, yakışıklım benim. Nasılsın da? İyiyim. Hoş bulduk kardeşim. Yengeciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba. Merhabalar. Boncuğum. Yüzünüze çok yakışmış efendim. Ay teşekkür ederim efendim. Abicim hadi de artık ne zaman evlilik? Bakacağız çaylakım ya. Bakacağız, halledeceğiz. Kimler gelmiş kimler? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba efendim. Merhaba yengeciğim. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba canım. Ne yapıyoruz? Oturuyor muyuz? Oturacağız. Erdem komutanım gelsin. Oturacağız. Tamam. Siz üşümüyorsunuz değil mi Saadet Hanım? Yok böyle iyiyim Mansur Bey. Güzel. Ya bu da böyle sizle bizle hanımla beyle konuşunca var ya ben de yani. Şişt, Karışma sen. peki Melisa Hanım. Merhaba gençler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş bulduk. Selam.
Hoş geldiniz komutanım. Selam. Merhaba. Aman efendim bu ne şıklık böyle? Aman efendim o sizin şıklığınız ya. Ya bu da maça mı gelmiş, düğüne mi gelmiş belli değil. Bir kılına dikkat et, bir şey yap ya. Abicim gözünü seveyim uğraşma artık şu adamla ya. Gelinle damat nerede? Nikah memuru geldi mi? Geldi geldi. Ben hemen gideyim alın geleyim. Yenge, boncuğum sana emanet. Tabii tabii. Boncuğum. Merak etme. Nasıl gidiyor? Çok heyecanlıyım. Niye heyecanlanıyorsun ya? Aşağıda 10-15 kişi var anca. O yüzden heyecanlı değilim. Seninle evleneceğim için heyecanlıyım. Sen değil misin? O kadar operasyona çıktım. Kalbim hiç böyle atmamıştı. Her seferinde bu kadar güzel olmayı nasıl başarıyorsun? Konuşma böyle bak ağlayacağım, makyajım akacak, rezil olacağım Yavuz. Komutanım, nikah memuru hazır. Tamam geliyoruz. Nasıl olmuşum? Müthişsiniz komutanım ikiniz de müthiş. Kaçtım. Kimler gelmiş be? Hoş geldiniz. Kardeşim hoş geldin. Komutanım,
Gel. Gel yavaş gel. Hoş geldiniz ya. Komutanım ne iyi ettiniz be. Ateş komutanım nerede? Ya onun acil bir operasyona çıkması gerekti de o yüzden yok. Ya siz nereden çıktınız bakayım? Yavuz komutan davet etti. Siz unuttunuz tabii. Geliyorlar. Geliyorlar. Düğün başlıyor, düğün. Gel. Bu mutlu günde beraberiz. Şahitlerimizi de alalım. Bravo. Siz Yavuz Karasu, Derya Dumansız hanımefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Bravo! Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Evet. Komutanım. Tebrik ediyorum komutanım. Duymadın oysa başucunda bekliyorum hala. Tutuştuk kor bir aşka, kalbi buzdan erimiyor ki asla. Yine benim olma, acına bile katma. Düşerim yağmur olup avuçlarına, hatırlatır nasıl olsa hiç korkma.
Seni bana saklasam çok doluyor, İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adımı unuttum, İkimize bir fazla mı geliyor? Seni bana saklasam çok doluyor, İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adımı unuttum, İkimize bir fazla mı geliyor? Çıkmaz bir sokakta bekliyorum gözüm yollarında. Mutlu olduğumuza inanamıyorum. Gördüğüm olsak ya, bizi tutan uçurum dallarında. Bir yerde görmüştüm, biri şöyle demiş. Yine benim o. Tarih sadece mutsuzları yazar. O nasıl bir laf ya? Nereden çıktı şimdi? Halt etmiş. Düşerim yağmur olup avuçlarına. Hatırlatır nasıl olsa hiç korkma. Seni bana saklasam Aşırı güzel olmuşsun ha. Teşekkür ederim. Hesaplasam ağır geliyor. İstersen çıkıp şarkı da söyleyebilirim. Adını unuttum. Bak işte. İkimize bir Sen emekli olmadın mı hala? Seni bana Saçmalama Mücahit, ne münasebet. Tamam bir ayar çekeriz ama böyle barlarda falan değil ama yani böyle konser salonlarında falan. Ha? İkimize İnşallah. bir fazla mı geliyor? Kızımıza isim buldum. Ne? Mücahit'e koyalım bence. Vallahi mı Mücü? Evet, koyalım gitsin işte, ne var? Mücü'm bak göbek adı olsun bari bak emin misin? Eminim ya, alıştım hem ben. Ya ama bak su ne bileyim bir yağmur falan olsun bak bir anlamı olsun. Bir düşün. Ya da sen bilirsin. Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Seni bana saklasam çok doluyor. İçini hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Müsaadenizle. Tabii. Tabii. Eylem Hanım. Gel kızım. Bekliyorum gözüm Eylem Hanım, yollarında. göz kamaştırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bizi tutan uçurum dallarında. Yine benim olma. Acına bile katma. Düşerim yağmur olup avuçlarına. Hatırlatır nasıl olsa hiç korkma. Sana söylemem gereken bir şey var. Seni bana saklasam çok dolu. Dinliyorum. İçini hesaplasam ağır geliyor. Bu gece yurt dışına bir uçak kalkıyor. Tuttum, adını unuttum. Uzun soluklu bir görev. Eğer kabul edersen detayları uçağa binmeden alacaksın. Ne kadar sürer? Nefesimi tuttum, adını Bir öngörüde bulunamam. İkimize bir fazla Belki bir yıl, geliyor. belki 10. Yalnız mıyım? Çölde bir ağaç gibi. Seni bana saklasam çok doluyor. Kabul ediyorum. Hesaplasam ağır geliyor. Nefesimi tuttum, adını unuttum. İkimize bir fazla mı geliyor? Hadi beyler. Zeybe.
Yıllarca mesafenin melodi verdi hayat. Gidip görmek istediğinde yüzüm gözüm dönük. Sözün varsa tut, gücün varsa yut. Benimle en derinde koş. Bölük pörçük hayatında dönüp dolaştığın aynı yer. Aynı illüzyonda yansımalar sanki bende ben yok. Sesim sana çarpar sözüm ona, gördüm hiç kimsenin hiç kimse için hiçbir önemi yok. Özü aynı, tadı farklı herkesin ya aynen.